Ӕнусмӕ ввахс сценӕйӕн лӕггад кӕнын. Нӕ республикӕйы рагондӕр адӕмон театртӕй иу Хуымӕллӕджы театрӕн 1930 азӕй нырмӕ йӕ куыст бон дӕр нӕ фӕкъуылымпы. Галазты Ӕхсарбег, Кӕсӕбиты Митя ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд адӕм сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ акодтой сӕ хъӕуы театры. Абон хӕдахуыр актертӕ уымӕй сты сӕрыстыр. Куыд цӕуы адӕмон театры ӕрвылбоны куыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕмӕ кӕд Хъулаты Якимыл 82 азы цӕуы, уӕддӕр сценӕйыл у цӕрдӕг ӕмӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй ӕххӕст. Театрдзау ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнид, спектаклы хӕдразмӕ артист уӕззау куыст кӕй кодта. Уӕвгӕ фӕскуыст культурӕйы галуанмӕ йӕ фӕндаг кӕддӕриддӕр вӕййы рог. Афтӕ домы сфӕлдыстад, зӕгъы Хъулаты Яким. Фыццаг хатт сценӕмӕ рацыд 69 азы размӕ. Театр уӕдӕй рынмӕ Нӕ йӕ суӕгъд кодтон, стӕй йӕ не суӕгъд кӕндзынӕн. Мӕнӕ лӕг куыстӕй куы рбацӕуы, уӕд мӕ бадзурынц, мӕ та ӕрцӕуын, мӕ та нӕ фӕллад ам уӕддӕр суадзӕм. Хуымӕллӕджы театр йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 1930 азты. Уӕд спектакльты цы ӕвзонг фӕсивӕд архайдта, уыдон се ппӕт дӕр уыдысты хӕдахуыр. Афтӕмӕй театр банымадтой адӕмоныл, ныртӕккӕ дзы архайы 12 адӕймаджы. Сӕ иумӕйаг нысан хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Ӕндӕр ран уӕвгӕ та Хуымӕллӕджы кад дӕлӕмӕ ма руадзын. Спектакль спектакльмӕ мӕнӕ къӕпхӕнгай бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕна, уый у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Ӕмӕ стӕй ма нӕ сӕйрагдӕр хӕс у адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд куы вӕййы спектакль фӕстӕ, уӕд уый у махӕн не стылдӕр бӕллиц ма фӕзӕгъӕм, иугӕр афтӕ ахӕм къухӕмдзӕгъд ис, уӕд мах нӕ хӕс сӕххӕст кодтам. Ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕм. Абон театр нымад у республикӕйы рагондӕр адӕмон театртӕй иуыл. Се сфӕлдыстадон къӕбиц хъӕздыг у алыхуызон спектакльтӕй. Къорд ӕдзух биноныгӕй кусынц ногтыл дӕр. Ӕнувыд ӕмӕ ӕнгом куысты руаджы архайынц театры ном дӕлдӕр ма руадзыныл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.